I think cärɛ mi cɛ gɔaa. Well. Yeah, tɛdɛ, malä. Ɛn Gatwec Rathɔn. Tëë guam ta̱a̱ thi̱n, anyway. Mal tekɛ yɛn diaal. Yɛn ɛ tin bi nɛmɛ bi jɛ guic. Ce̱tkɛ mɛ ca lat nɛn ɣöö ɛn Gatwec Rathɔn. Ruac ɛn görä bä lat ɛ duŋ kä walɛ nɛmɛ, ɛ duŋ cäŋ 3 kä pay 3. Ɛ ci gan man kɔn ɛ ca ko̱r ca tɛɛr kɛ jɛ. Kä Kuany Lual Thɔn. Jɛn görä bä ruac thi̱n. Kɛ nhiam dee nɛy diaal ti ci gaatkiɛn cikɛ bath kɛ ko̱r Nasir kɛ ɣöö gaŋ kɛ Kuany Lual Thɔn. Dee kɛ la̱r mal kɛ nhiam. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi bɛc kɛ ɣöö ci kɔn nɛ kɔn, ci kɔn kɛ luth. But wut la gaŋ ni cieŋ. Wut la gaŋ cieŋ, jɛn kulɛ jiɛn kɛ gat mɔ. Jɛn jiɛn kɛ tɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nɛɛkɛ. Tɔ̱ɔ̱r la kɛkɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn la kuäär. Jɛn mi la lat kɛ kui̱dɛ, jɛn mi la lat kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruac na kɛ kui̱ tɔ̱ɔ̱r. Ciɛn mi ruac kɛ kui̱ tɔ̱ɔ̱r, kɛ tɔ̱ɔ̱r ɛ damar. Mi ruac kɛ kui̱ tɔ̱ɔ̱r, kɛ tɔ̱ɔ̱r ɛ kuäär kä gatdi. Ti ci dhɔran ciɛ gaŋ. Ci kaŋ yɛ jɛ wee cam jɛ jɛ thilɛ wec. Wun mi thɔk jɛ lɛ kɛɛl kɛ wec guan. Ci gan man kɔn cikɛ jal kɛ wec ran kɛɛl. Wec nuɔrä. Kɛ cik liw kɛ duɔp mɔ kɛ ba dhɔr ba gaŋ kɛn. Cäŋ ti riwdan ti la ya pär wec bä. Cä rɛŋ wec ca December 15 ca pat wec nɛy ti ŋuan. Bi kɔn a guic a ɣöö di buɔm mi tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ naath a dual. Kɛ buɔm jɛn kula wecä. Kɛ wecä jɛn kula buɔm. Tekɛ nɛy kɔn ŋuan ci lo̱c yɛn nyuan. Kɛ ciaŋ dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Guic raan ɛ ɣöö mi cɛ rɔ kɔak dɔ̱ŋ dee nyin kɛ dee kɛ gɔw. But bi jiɛŋ ni nyin ku lɔ̱ŋ. Kɛ run te bi ben ti nhiam. Kɛ ɣöö cäŋ a bä rɔ ri̱t ɛn tɛɛ bolom. Thar wet ɛmɛ cäŋ a bä rɔ ri̱t, bä rɔ ri̱t kui̱ jäŋä. Ram mi a te kɛɛl kɛ ja̱ŋni dämɛ bɛ cuuc. Kɛ run te bi ben ti. Bɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Bɛ go̱r ɣöö mi kɛn te thi̱n mi dan. Tëë mi ci tuɔɔk mi dan kä Paradise. Kä South Africa. Nɛy tëë kɔn tëë juuc kɛ liŋ li̱th kɛɛl. Tëë caŋ ɛ ciɛ manikiɛn ɛ jiäk liŋ li̱th kɛɛl. Raan gar gua̱n ɛ dueec kä guɔ dueec ɛ däman. Kɛ bɛ tekɛ mi cam. Mi South Africa ben cop kɛ 1994. Kɛ kɛn gaatkiɛn la yaak ɛn tämɛ. Ci gaatkiɛn pɛn rɛy cuc ɛ mi dan ni ci gua̱nikiɛn ɛ cuuth kɛ bɛ bikɛ te thi̱n. Dee lar ɣöö didi yɛn gat diaal ci yiëëkun thok kɛ bia dhɔran ba ya gaŋ. Cäŋ ci nɛy bi lɔ lɔ wel kɛ gaatkun nɔŋ bi la teni kɛ wut kɛl. Mi guicɛ ɣöö i̱ ram bä mi cɛ thil lɔ thil kɛ kui̱ dhɔara. Kuany Lual Thɔn cia gaŋ gat. Riɛt ɛ dɔŋ dee wä kä gat dee ca tul. Thin la gaat Nasir mɛn gaat Nuɔrä te gɔŋ. Wurɛ mi jäli kɛ buɔt mi jäli kɛ ji̱ wani mɔ. Cäŋ ci kɔn diaal bi guic ɣöö i̱ ji̱ raan ŋäcni ɣöö ji̱n wut. Liŋ li̱th la kuɛ recognize ni ram mi cär kɛ ram. Ram mi ci duɔl lat ci ram mi la lat kɛ thok yɛ lam ni. Tëëk mi cual i̱ ta̱a̱ mi ti thi̱n. Cɛ la pɛt piny baŋ la ya ŋa̱c kɛ ɣöö ci duɔr ci lat. Bɛ tekɛ wuni Nuɔrä ti gɔw ti ci kuɛn ni kɔn cäŋ a dɔ̱ŋ ti bi ben ti ba gaatkun ti ba kɛ ben ti dɛ kɛn. Wun mi ci cär kɛ Lol Gatkuɔth, wun mi ci cär kɛ Kɔaŋ Cɔɔr Alɛy mi län ni nyin kɛ. CDR tëë ruac mi gɔaa mi cɛ lat mi dan cɛ wee ca dhor kɔn cuat. Ca nyiɛman kɔn rɛp. Ca mɛn kɔn rɛp kɛn. Ɛn ɛmɛ go̱r ɣöö bi kɔn a col. Ci cut ɛ ben wee kɛɛl kɛ wut jäŋä. Ɛn ɛ mal te kɛɛl kɛ Jubä kɛ dol diaal ti cia mɛn mi dan kɛ wee lat yɛn thuɔ̱k. Cia thuɔ̱k ben päl. Kɛ kui̱ kuaknikun kɛ bi raan guic ɛ bɛ tekɛ kuak, bia tekɛ kuak for now, but in a long run kuak tɔ̱tɔ̱ bika nyin kɔ. Mɛ ruacɛ wanɛ mɛ, ci ɛn ram la raan IO, raan reformist ni kɛ 2018. Mɛn mi cɛrɛ kɛn tämɛ. Raan wut mi cɔl i̱ Duet Tut. Bi tha̱a̱ŋdun lar ɣöö thil mi lɛl ni. But mi lɛl ni ɣöö cakɛ decide ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci bi wä kä Jubä. Kä bi ŋuɔ raar kɛ nɛy ti diaal te raar kɛɛl. Mɛn mi ci nɛy tekɛ luaŋ mi lät, mi dɔ̱ŋ dee guic ɛ Nuääri ɣöö dee lat kɛ jɛ. Thuɔ̱k la jäny, but thuɔ̱k mi ci gua̱a̱th ɛ ben. La ŋot ɛ tiɛm kɛ jɛ ba lar kɛ ŋak mi dan cɛ ruac thi̱n cuɛ lar kɛ nɛmɛ yɛ mi jiäk. Kɔn cakɛ ruac kɛ peace agreement yɛ dan yɛ tekɛ kɔn kɛ wut jäŋɛ ɣöö pɛl kɛn kɔn. Ɛ cäŋ ɛ bi kɔn loc thi̱n ko̱r ɛ wun ɛ ci kɔn ɛ bi luäŋ. Ruac mɔ mi dan cakɛ lat, ca lat kuɛɛr a cakɛ lat kɔn ɛ kɔŋ te kɔɔr. Ce̱tkɛ wun mi cɔal i̱ Bo̱o̱th Yat, ca lat wun mi cɔal i̱ Nhial Wat Nyaŋ. Ca lat Gatwec Rɛ̈th Thuan. Ca lat nɛy ti kɔŋ ti go̱o̱l, ca lat Tut Kiɛɛr. Kɔn nɛy ti diaal i̱ kɔn ti lat kɛ ɣöö di ja̱ŋ. It's better ɣöö bi nyieny kɔn kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö lo̱k kɔn ja̱ŋ, lo̱k kɔn regime. Ɛn tekɛ Kiir kä Jubä kɛ ɣöö näk ɛ nɛ kɔn. Jɛn ɛ lo̱k kɔn, ci kɔn lat ni ɣöö ja̱ŋ diaal kɛ nɛy ti jiäk. Lat kɛ ni ɣöö regime tekɛ Jubä näk ɛ Nuääri ce̱tkɛ mɛ. Ci kɔn kɛ jakä ɣöö cikɛ tekɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛn tämɛ. Cikɛ rɔ gör mec ti buk kɛ kɔn kɛ nhial kä nyuak kɛ kɔn East Africa dɔ̱ŋ. Riet ŋuandiɛn ɣöö nɛy tin la ja lar ɣöö UN ikiɛ international community. Gar guur mi ji̱ ram mi ŋäth ɣöö di international community ɛ kac thil mi cɔal international community. International community kɛ rɛw. International community ɛ business. International community ɛ lat. Mi lät kɛn lätkiɛn ɛ jɛ kɛ yio̱o̱kiɛn ɛ kɛn thil mi cɔal international community. International community, I don't think wä jathin. International community la tëë thi̱n kɛ wä tëë kɛ mi go̱o̱r. Mi go̱o̱r international community ɛn tämɛ. Kam kɛ jɛ Salva Kiir. Kam kɛ jɛ international community ɛ Salva Kiir kɛ Salva Kiir cɛ dhɔran kɛɛliw. Cɛ kök East Africa dɔ̱ŋ. Cɛ kök European, cɛ kök ɛn ran. Kɛ bɛ lat mɔ ba kɔn kulɛ dismantle kɛ jɛ ba kɔn näk. A kɔn a ruac ɛn tämɛ wä di i̱ international community i̱ jathin bɛ guic thil mi cɔal international community. Mi ji̱ ram ŋäth wä te international community thil mi cɔal international community. Mɛ lat ɛ walɛ mi ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thuan. Dɔ̱ŋ bi nɛy ti ŋuan guic ɣöö ŋu kɛn ruac ɛmɛ kɛn ɛ te thi̱n ɛ walɛ kɛ ɣöö dee gat dee kɛ tim. As ji̱ cieŋ cakɛ nyuur kɛ ɣöö ca bi lɛl ɛ walɛ. Kɛ reason mi ŋäcnɛ mi dɔ̱ŋ ca dee lat yɛ kä social media ɣɔn ɛmɛ. Ca lar ɣöö pal tɔ̱r kɛn gat man ti diaal i̱ ci li̱w mi dan ti la wacda mɛ. Ɛ kɔn dhɔra kuecä nɛn ɛ kɔn ɣöö ci kɔn bi lat ɛ walɛ. Ɛ tɔ̱r wä kɛ run da̱ŋ rɛw. Bi kɔn lat mɔ, bi kɔn kul wä lat kɛ kɔr guɔth. Dɔ̱ŋ dee yɛn guic ɣöö ŋu thil mi ca nɛn ɛ walɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ thil mi ca nɛn kɛ kɔr ni̱ni tëë ci wä. As a family members cakɛ nyuur thi̱n, cakɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö ca bi lat ɛn tämɛ. Ba lat kɛ gua̱a̱th ɛn ci ben ɔ kä bakɛ yɛ update kɛ jɛ bä kɛ ɣöö for security reason. Ca bi lat ɛ walɛ. Ci kɔn bi lat ɛ walɛ ɛn duŋ ganɛ. Bi kɔn ɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛn ci Kuoth ɛ rialikä kɛ ɣöö ba lat kɛ jɛ. Ɛ jɛ riɛt ɛ dɔ̱ŋ. Riɛt ɛ ŋuandiɛn. Ɣöö wuni mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ naath kɛl. Cu ja pɛli as long ŋäc yɛ ɣöö di lat ni thuɔ̱k. Nɛmɛ nakä ni kɔn kä Jubɛ mi nan. Kä jɛn that why kunɛ stick kɛ Gatut kɛɛl. Kɛ ci Gatut lar jɛ ɣöö di kɔn, bi kɔn joc ni Jubɛ regime. Mi kan nɛ kɔn di ca nɛ kɛ 2013 kan kɛ col. Mi kan nɛ ti ya bä nɛ kä Makal mi kan kɛ col. Nɛ diaal ya nɛ mi kan kɛ col nɛ tɔnɛ. Thilɛ mal mi dee kɔn lat kɛ wut jäŋ la kɔn find root cause. Root cause mi ca kulɛ lat. bi na ku lo̱k kä mal nyin kɔn diaal ca kä ŋuɔk mi dan. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ loc kä kɔmnikiɛn, kɔmni tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ kɛ kɛn ci wiaa thiec yɛn ɛn tämɛ. I believe ram mi la ya ŋääth ɛ ɣöö inɔmɔ i̱ ɛ thuɔ̱k, cɛ ŋääth ɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ. Kɛ wut jäŋä pɛlɛ. Kä ji̱n mi ŋääthi wut jäŋä ŋäcni ŋääthi ni baŋ. Ɛn gat wec rɛɛth ŋa̱a̱th ni jaŋ mi ca lar wee tekä mɔ gaabɛr cɛ li̱w. Mi an kulɛ jiök thil mi bɛ lät kä ji̱ jɛn dee kulɛ ŋääth cu jaŋ mi jäl nɛy kɛɛl. Ɛ kul nɛy lan duɔ̱ɔ̱r kɛ ɛ win-win situation. Ciɛn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th, ciɛn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th kä da̱r diaal dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th kɛɛl. Kɛ bä ŋääth ɣöö mi lat ɛmɔ i̱ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɣän i̱ riet ɛmɛ a wä kä ji̱ Nasir diaal tëë ci kaatkiɛn. Cikɛ bath kɛ cäŋ ɛmɛ kɛ gaŋ kä dhɔran. Cia lat mi di lat yɛn ŋuɛni tëë ci li̱w mi dan ɛmɛ ni ŋuɛni te ŋot tɛɛkɛ tɛm. Mi tëëkɛ dhɔr mi ŋot thön ŋot thön kɛ kui̱dun kɛ cia lɔcdun kɛp kɛ bia dhɔran bia jɛ gaŋ. Gar kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni. Ɛ cäŋ tëëkɛ wut ɛn tämɛ mi la ji̱ ben a gɔ̱ɔ̱l kɛ ɣöö cɛ ji̱ guic ca ji̱ tul ca ji̱ bar. Camɛ nyinkɛ kä dak ji̱ i̱ kɛ ɣöö ci jiɛk kɛn jiɛk. Bɛ tekɛ nɛy ti bi ben te ba ben ŋa̱c ɣöö mi cia lat i̱ ɛŋu ro̱l an, ro̱l Nuäärä, ro̱l Nasir. Bi nɛy ti tɔ̱ bi Kuoth bi kɛn dɔ̱. Ka I believe ɣöö cäŋ wä Kuoth nɛy ti tɔ̱ nööŋ bi cua jɛn tɛ̈th lɔaac ro̱l Nuäärä kä kɔn diaal. Ɛn tämɛ cia nɛn mi dan cärɛ mi duŋ ji̱ Nasir kärɔ̱diɛn. Cɛ ben tuɔɔk ɛn tämɛ cɛ kɔn diaal bɛ näk. Ji̱ Nasir mëë ca ko̱r mëë ca tuɔɔk kɛ kɛn. Ci ji̱ Pangak ca ji̱ Nasir ca kɛ ben ɣɔr kɛn. Kɛ ɣöö ca ji̱ Nasir ca kɛ dee näk kärɔ̱, ca ji̱ Nasir kɛn ji̱ Pangak ca kɛ näk. Kɛ kɛn pɛth yɛ diaal yɛ kɔn. Ɛn tämɛ cɛ ben wä kä Lɔw nyɔk. Nɛmɛ wuni canɛ guic ɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɔn kɛl kɛɛli ɛ jɛn mi nak kɔn. Ba thuk kä ŋaŋni bɛ wä kä ŋaŋni mi ci ŋaŋni biɛt. Bɛ nyɔk wä kä ŋaŋni riɛt ni dee la̱t yɛn ɛ diaal te la Nuääri. Wuni mi ci rum Lɔɔkä. La bɛ ya guɛc ɛ ɣöö bi rum kä Nasir. Mi ci rum kä Nasir la bɛ ya guɛc ɛ ɣöö bi rum kä Pangak. Kɛ kui̱ ciɛ mandan mi ciɛn bi ruac thi̱n. Ciɛn bi ruac thi̱n, bi ruac kä kɛn Nuäärä da̱ŋ diɔ̱k te thi̱n te kui̱c ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmi mi lat kɛ thi̱n, ciɛn bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti tekɛ kuak ti ŋuan ti gaŋ kɛ kuakkiɛn kɛ cakɛ bi yär kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci raan ɔ gör ɔ bi ko̱r ɔ bɛ te thi̱n. But ko̱r ɛmɛ ko̱r mɔ gaŋ kɔn rɔ kä jɛ. Ko̱r mɔ gaŋ kɔn rɔ kä jɛ. Ciɛ ko̱r mi dee kɔn dhor naath kä jɛ. Mi ca kɔn makä thil mi dee kɔn jak bi kɔn nyieny kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. But kɛ ɣöö nakä nɛy kɔn ci kɔn rɔ dee pal piny. Nɛy tin diaal mi̱th kɛ kui̱dan. Ɛ wut ruac bi thok di pua̱a̱r kɛ guɔ̱p kɛ ɣöö i̱ ciɛ man thuɔ̱k. Ɛn i̱ ciɛ nɛn tɛmɛ nɛ kä former finance minister. Ɛn i̱ ca wä käp kä Nimule Road. Wuni nɛmɛ cɛ kɔn diaal gɔl. Mi ci tekɛ kɔm wal ɛ guäi thi̱n mi ci guäi kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋäcni ɣöö ba thokdu ba käp ɛ gar kɛl. So kɔn cikɛ kɔn la riɛk riɛk ɛ ki̱r. Ram mi ruac kɛ ɣöö Nuääri da̱kä piny ɛ kɛn ɛ wun kui̱ny ŋɔak mi ji̱n wun Nuäärä. Riet i̱ dhiecdiɛn ɛ ɣöö ɛn täämɛ gaatkiɛn kɛn cuäärä te rɛydan te ci kɔn kɛ pa̱r rɛydan. Kueth kɛ kɔn gua̱nikiɛn kä bi kɔn mɛn jal gaatkiɛn kɛɛl. Wuni guɛc jɛ wee ciɛ thuɔ̱k. Ram mi te kui̱c mi kä tëë kɛɛl te gaatkɛ kɔn kɛɛl. Wuni canɛ ya nyuɔ̱th ɛn ɣöö di̱t in mi lek guur ɛmɔ lo̱k nɛy. Kɛ ɣöö bi kɛn kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö nakä kɔn mi ci kɔn gaatkiɛn bi näk. Kä nakä kɔn kɛn ɛŋu la benefit kä kɔn? Ma raan bɛ dual kä mi näk ɛ ji̱ kä näk yɛ jɛn bɛ dual mi näk kɛn gaat kɔn canɛ gaatkiɛn näk. Mi ti kɛ can kä ŋi̱c gua̱a̱th te gaat ran thi̱n. Please lɛlɛ. Ɛ thar ka yɛ ga jiök ɛ la lat kɛ mëëdan ɛ ciɛ manädan. Ɛ kɔn ca näk ɛ nɛy te gaatkiɛn kɛ kɔn kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy te diaal ti ci bath kɛ kui̱ dhɔaaran tɔ̱r yɛn gaan muɔɔr. Ŋotdɛ ŋäc tha̱a̱ŋda jɛ i̱ mi̱en näk yɛ mëëdan i̱ ɛ duŋ Nasir kɛ duŋ dhɔaaran. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ wut mi cärkɛ mi cä lat nɛn ɣöö bi gaatkun bikɛ lɔ ɣɔn kɛ rolkä. Bikɛ lɔ ɣɔn kɛ rolkä kɛ wec la piɛth kɛ yɛ kɛ tet. Bi ruacda Bɛ pɛk nɔ kɛ ɣän ciɛn a go̱r bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɣän gat ruec rɛ̈th thuan. Kä kuany dual thuan. Thank you.